أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», аьлла, хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро ийман диллина болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Вай ма-хаъара деза денош тахана дӀадуьйладелла, Зулхьиджа беттана дуьххьарлера 10 де деза де ду аьлла дийцар вай, цуьнан дозалла дийцар вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьокъехь аьлла делар вай, Къуръан чуьра аят хьахдира вай. ТӀаккха оцу деношкахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма аллара: «ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر», аьлла. Цхьа а денош ма дац АллахӀана шен чохь йина йолу Ӏамал дукха езаш, окху Зулхьиджа беттан 10 ден чохь йинчул Ӏамал аьлла. ТӀаккха кху чохь вай элира, марха кхабарца сецна дац, декъа марха кхабарца соцуш дац элира вай, муьлхха Ӏамал ю Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хьахийнарг: Къуръан дешар, Ӏилма Ӏамадар, сагӀа далар, марха кхабар, шадерг а. Делахь а марха, цуьнан ял еза ю вай хьахдира. Оцу деношкахь вай Дала мукъалахь Суратул-Хьадж, Къуръан чохь сурат ду-кх Ал-Хьадж аьлла цӀе йолуш. Цуьнан тафсир дийр ду вай Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча Суратул-Хьадж, цу чохь хьажех лаьцна ахкамаш ду чохь дехкан. ИбрахӀим пайхамарс аьлларг, хьаж чохь долу цхьаццалла деза, цхьаццалла Ӏибадат цигахь лелош долу цхьацца хӀуманаш хьахдо оцу чохь. Цундела Ӏеламнаха къаьсттина шаьш оцу Мединатехь кхечахьа, шаьш урок хӀума лучу хенахьа, къаьсттина мавасим, тӀедеана хьоле хьаьжжина, еза хан тӀеэча, оцу хьоле хьаьжжина хьехам кечбо цара, урокаша, дурусаша, оцу метта иштта йоху цара. Марха бутт тӀебеанчу хенахь кхидолу урокаш саца ца йо, шен дарснаш саца ца до, мархах лаьцна дуьйцу, хьаьж тӀедеанчу хенахь хьаьжах лаьцна дуьйцу, иштта, хӀунда аьлча хӀан дин муха ду, Ӏамал яр ма дай, цундела салаф шу олуш хилла. Ӏабдуррахьман Сулямичо аьлла-кх, Абу Ӏабдуррахьман Сулямичо, табиӀин ша волуш ву-кх: «حدثنا الذين كانوا يقرؤون القرآن», дийцина тхоьга, тхуна Къуръан Ӏамош хилла болчара, كعبد الله بن مسعود وعثمان بن عفان, Ӏабдуллах ибн МасӀуди, Ӏусман ибн Ӏаффани, Дела реза хуьлда цу шинна, и санна болчара тхуна дийцина: «إذا تعلمنا من النبي عشر آيات», пайхамаргара тхуна 10 аят Ӏамийча хьаэцча хенахь, «لم نكن نجاوزهن», тхо тӀех ца долура цу 10 аятана, «حتى نحفظها ونتعلم ما فيها من العلم والعمل». И Ӏамадора оха, и 10 аят Ӏамадиний бен, цу чохь долу Ӏилма хьаэций бен, цунца Ӏамал йиний бен дехьа ца долура тхо шаьш, баха цара, дехьа ца долура шаьш аса 10 аятана. Ла церан العلم والعمل, цхьаьна догӀуш ла церан. Массо а хенахь Къуръан чохь: «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Массо а мехе, وعملوا الصالحات. Ийман дича ца соцу Аллах Ӏазза ва Джалла, массо а цунна тӀаьхье дика Ӏамал шина берш. Ийман дича кхачаме дац хьуна, хьуна нийса хьуна йойча кхачаме дац, хьо цу тӀаьхьа ваза везаш ву. ТӀаккха хьо жигтишахь тар ма хуьлу, нийсо йовза а йовзана, букъ тоьхначарах. Цара нийсо йовза ма йовзаний, иштта иблисан йовзана нийсо, делахь цо Ӏамал ма ца йиний цунах. Ӏамал ца йича хьан Ӏилма хьуна пайдехь ца хуьлу иза. Муххале а хьуна дуьхьал хуьлу иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь олуш хилла: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Я АллахӀ, аса хьоьга доьху пайдехь долу Ӏилма, пайдехь долчу Ӏилма долу дела. Пайдехь долу Ӏилма мила олуш иза Ӏамал еш дерг. ورزقا طيبا, цӀена долу рицкъий, хьанал долу рицкъий, وعملا متقبلا, ахь къобал йолу Ӏамал ша йоьху, мел деза хӀума ду и кхоъ, и кхоъ хӀума доьхуш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай Ӏалашо хӀун хир ю, оцу дийнашкахь вай аяташ, массара аяташ, дукха а оьцур дац, 5-6 аят, уггар дукха иза 10 аят, цхьа тафсир доцу аят жима хилахь. Аяташ хьаоьцур ду вай, цунах кхета хьовсур ду вай, цунца Ӏамал ян хьовсур ду вай. Уггар диканиг вай аьтту массера балахь, и дийнахь пхи аят Ӏамо хала дац, къаьсттина кегийчу нахана. И пхи аята дийнахьа Ӏамадан хьовсур ду вай Делан пурбанца. ТӀаккха Дала мукъалахь, хӀара 10 де чекхдале, сурат Ӏамадан там бу вай. Сурат Ӏамадина, сурат чохь долу ахь, я дагахь Ӏамадина, ахь цу чохь долу Ӏилма хьаэцча доккха ниӀмат ма ду иза. Цундела, من أراد العلم олуш хилла Ӏабдуллах ибн МасӀуда, радияллаху Ӏанху, Ӏилма дезаш верг вуй, فعليه بالقرآن. Иза Къуръан тӀе верзийла, فإن فيه علم الأولين والآخرين аьлла. Оцу Къуръан чохь хьалха дӀабаханчийн Ӏилма, тӀаьхьа болчийн Ӏилма, ша ду Ӏилма оцу Къуръан чохь ду шуна. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу гӀиллакх муха дара аьлча, Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, хаьттинчу хенахь цо олуш хилла: كان خلقه القرآن, цуьнан гӀиллакх Къуръан дара аьлла. Цундела асхьабаша Ӏилм ва Ӏамал, Ӏилм ва Ӏамал, Ӏилмий цуьнан Ӏамалий цхьаьна догӀуш хилла церан. Иштта цара вайн тарлур дац, мел чӀогӀа гӀиртича а, делахь а, نقرب ونسدد олу, цхьа тардала хьовсур ду-кх вай, цхьа бахьана дийр ду-кх вай. ХӀума ца деш Ӏийначара хир дац-кх вай. Хьо аят довзийначо, цхьа аят Ӏа дешначу хенахь, я цхьа хьадис Ӏа дешначу хенахь, Ӏеламнаха олуш, цкъа цуьнца Ӏамал ян хьожуш олуш хилла цара. ХӀунда аьлча Ӏилма цуьнца Ӏамал ца йинчарах ца хилла, оцу аятаца Ӏамал йинчарах ша хилий, цкъа йина а ша Ӏамал йина хилий. Суратул Хьадж. ХӀара хьаж оху чохь, хьаж ахькамаш оху чохь даьхкина делахь а, хӀара сурата Ӏеламнаха массеран барт иджмаӀ ю оху тӀехь, хӀара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀиджрат даллий, хӀара доьссина ду аьлла. ХӀинца аяташ макки ва мадани къасто-кх Ӏеламнаха. Макки дерг, цуьнан тайп-тайпана таӀрифаташ, определенеш яьккхина делахь а, уггар нийсонан герга дерг дукхах Ӏеламнаха, мухьаккъикъин, ша СуютӀичо, кхечо, и санначара чӀагӀдеш дерг хӀун ду? ХӀиджрат даллий доьссина долчунах, хӀиджрат даллий, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара Мединате хӀиджрат даллий доьссина долу аяташах, Маккахь ца доьссинехь а, хӀиджрат даллий цунна мел доьссина долу сурат яха, цунах макки олу. Амма хӀиджрат динчул тӀаьхьа доьссина долу сурата, Мединате хӀиджрат динчул тӀаьхьа, цунах мадани олу. Мединатера олу, Мединатехь доьссина дерг олу. И Мединатехь ца доьссина хила там бу, хӀиджрат динчул тӀаьхьа цхьа сафарехь, цхьа гӀазотехь доьссина хила там бу, амма хӀиджрат динчул тӀаьхьа делахь а иза, цунах Мединатехь доьссина дерг олу, мадани олу цунах. ХӀара цхьаболчу Ӏеламнаха мадани ду аьлла, цхьаболчара макки ду аьлла, цхьаболчу Ӏеламнаха эдал ду аьлла. Цхьаццайолу аяташ оху тӀера макки ду, цхьаццайолуш Мединатехь доьссина ду. Муха делахь а, амма церан массеран барт хилла, хьажа фарз даллий доьссина ду хӀара сурат. Оху чохь тхьаьсса хьажа лаьцна, цунна дуьйцуш делахь, хьажа фарз даллий доьссина ду хӀара. Хила йиш ма ю хьуна, дуьххьара Ӏилма а Ӏамийна, цул тӀаьхьа фарз деш а хила йиш ма ю, хала цецвала хӀума дац иза. Цундела оху сурат Ӏалашо хӀун ю аьлча, нахана, Ӏеламнаха сурат Ӏалашо хӀун ю аьлча, тавхьида, баяну тавхьид, тавхьид билгалдар а ю, беллачул тӀаьхьа нах гӀовтур хилар иза нахана довзийта, и Ӏалашо ю кхунна аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха, бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай бисмилла, АллахӀ цӀарца дӀадоладо. Бисмилла аьлча, АллахӀ Делан цӀе ю, цуьнгара гӀо а лоцуш, цуьнгара беркат а оьцуш дӀадоладо ас боху ду хӀара. Мила ву иза АллахӀ? Ар-Рахман, къинхетам верг ву, кху дуьнен чохь бусалба нахах, керста нахах, вай ма-аллара, массарах къинхетам беш верг ву иза, Ар-Рахима, къематдийнахь къаьсттина бусалба нахах бен къинхетам бийр боцург ву и АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الناس». ХӀара кхайкхам массо а адамашка беш бу. «يا أيها الناس» аьлча, Къуръан чохь массо а нах бусалба, керста, ша болу нахе беш кхайкхам бу хӀара. «Я айюхаллазина аману» аьлча, иман диллина болчу нахе беш хуьлу кхайкхам. «Я айюханнас» аьлча, массо а адамашка аьлча, кхайкхам бу-кх АллахӀа. «Я айюханнас» аьлча, ша долу адама ладогӀа дезаш ду. ХӀунда аьлча мила ву хӀара бохург? Адамаш кхоьллина волу, адамашийн Дела ма ву, и ву вистхуьлуш верг. Цундела салаф шу олуш хилла. Ӏабдуллах ибн МасӀуда олуш хилла: «АллахӀ царна къамел сайн, АллахӀ сайца, АллахӀ царна сайн къамел дан лиъча, ламаз дора ша», аьлла аса. Шена Делаца къамел дан лиъча, ламаз дора ша. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин», доӀанаш деш, хьуна гира бен Ӏибадат ца до, хьуна гира бен гӀо ца лоцу, «Ихдинас сиратал мустакъим», нийса новкъа нийса де тхо бохуш. ТӀаккха АллахӀ сайца къамел дан лиъча, Къуръан доьшура ша олуш хилла цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Делан дош бу дора ша дерг. АллахӀ боху: «Я айюханнас», хӀай нах, аьлла. «Иттакъу раббакум». Шу кхерийла шаьш кхоьллина волчунах. Шаьш кхоьллина волу Дела вуй, АллахӀ вуй, цунах кхерийла шу. Рабб аьлча Дела бохург ду. Муха кхера веза? Делах кхерар муха хила деза? Муха хила деза? Дала де бохург дарца, Дала ма де бохург Ӏаддитарца. Дала, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де мел аьлларг. Вай ницкъ фарз дегам ца дича ца долу хьан. Цо хьадеанарг дохьовса вай. «Ва ма атакумур расулу фахузуху, ва ма нахакум Ӏанху фантаху». АллахӀа Къуръан чохь. Вукху аятехь, пайхамара шуна хьадеанарг хьаоьцийла, цо Ӏаддита аьлларг Ӏаддуьтийла. Ткъа вукху шен хьадисехь боху, ша цхьа амр дина долу хӀума, иза «фаъту минху мастатаӀтум», шайн далуш дерг де цунах аьлла. «Ва иза нахайтукум Ӏан шайъин фантаху», аьлла. Ас хӀума цхьа ма де аьлча, иза Ӏаддуьтийла. Цигахь харжам бан бац, ма де аьлча меттехь. Де аьлларг ваджиб долуш хуьлу, суннат долуш хуьлу, дезаш долуш хуьлу. Ша дерг тӀаьхьа доцуш хуьлу. Амма цхьа ма де аьлча, цунах генахь доьшуш хуьлу. «Я айюханнасу иттакъу раббакум», шайн шаьш кхоьллина волу, шу кхоьлла а кхоьллина, шу кхобуш волу, шу Ӏуналла деш волу, шуьга хьош волу и Дела вуй, цунах кхерийла шу. Муха кхерийла? Дала де бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца. ХӀунда кхоьруш ду? ХӀунда кхоьруш ду? Кхера хӀунда кхоьруш ду? Ца кхерахь хӀун хир ду боху ду цо? Оха таӀлил аьлла Ӏилман тӀехь. «Инна залзалатас-саӀати шайъун Ӏазим», бах. Инна, Ӏарб маттахь, инна литтавкид, цхьа чӀагӀдеш, боккъала бу ала. Залзалатас-саӀати, и сахьт дуй, догӀур долчу къематде дуй, тӀедеанчу хенахь, латта дегачу хенахь, и латта дегар дац, латта тогӀа делла. Дегар долуш ду-кх. «Иза зулзилатил арду зилзалаха», бо АллахӀа, латта дега де, ластал лестина дӀахӀоьттинчу хенахь. «Ва ахраджатил арду аскъалаха», оцу латто шен кийрахь долу хӀума хьалтӀекхоьссинчу хенахь. «Ва къалал инсану ма лаха», адамо эр ду-кх, хӀун хилла техьа цо, хӀун хилла цу латтана аьлла. Кхунца ма лаха, «Явмаизин тухьаддису ахбараха», цу дийнахь цо дуьйцур ду. Шен латта тӀехь мел леладолу, мел нах Ӏеса хилла, мел чӀогӀа зуламаш лелла, мел чӀогӀа боьха лелла, мел чӀогӀа ирча лелла, ша дерг а тӀаккха цо дуьйцур ду. ХӀунда аьлча Къуръан муха ду? Къуръана цхьацца долу аят вукху аят хьадош ду. Дуьххьара тафсир дечу Ӏеламнаха тафсирул аяти бил ая. Аят хьадалдо, цхьа метта аята муджмалан деана хила ду, цуьнан маьӀна хьадестан доцуш, вукху аята хьадоста. Иштта окху меттехьа, «Инна залзалата саӀати». Иза къематде дӀахӀоьттинчу хенахь, къематдийнан цӀерашех цхьа цӀе ю сахьт аьлла, хӀунда аьлча дӀахӀуттур долуш дела, цхьа сахьт чохь дӀахӀотта деза дела. «Инна залзалата саӀати», оцу сахьто къематден ластар, и дӀахӀуттучу хенахь латта дегадар дарий, «шайъун Ӏазим», бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ма доккха хӀума ду хаьий шуна иза. Ма доккха хӀума ду хаьий шуна боху. Цундела оццул иза къемат дӀахӀуттар хилча, и латта лестар хилча, и нах шайн кешнаш чуьра хьалабевр хилча, царна хьесап дийр хилча, оккхул доккха хӀума хилча, шу хӀунда ца, шу кхера, шу ца кхерахь, эцу метта хьалатийша хир ду шу боху ду иза. «Иттакъу раббакум». ТӀаккха боху: «Явма таравнаха». «Явма таравнаха». И къематде дӀахӀоьттина шайн гинчу хенахь. «Явма таравнаха». Цигахь хьал муха хир ду хаьий шуна? И сахьт дӀахӀоьттина де шуна шайн гинчу хенахь хьал муха хир ду хаьий шуна цигахь? «Явма таравнаха». Кхузахь хьал даьккхина «явма» аьлла. «Таравнаха явман» дара боху Ӏеламнаха кхузахь. И шуна гур ду шуна, и къемат дӀахӀуттучу цхьана дийнахь шуна гур ду шуна аьлла, амма АллахӀа «явма» и де хьал даьккхина боху, и де шуна гур долчу хенахь аьлла, хӀунда аьлча билггал дӀахӀуттур долуш долу дела. «Явма таравнаха», и къематде дӀахӀоьттинчу хенахь хӀун хир ду хаьий шуна, хӀинца ладогӀа, تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Бер дакхуш йолу зуда юй, хӀора ша йолу цхьаъ а, كل аьлла цо, كل مرضعة. Бер дакхуш мел йолу зуда юй, иза цунна шен бер дицлур ду баха, عما أرضعت, ша дакхуш долу бер дӀатосар дицлур ду цо баха. ХӀокху дуьнен чохь зудчо шен бер дӀатосар дацара-кх, мел чӀогӀа хало тӀеэцча мардулар дара цо иза. И цу гӀопал хир яцара-кх, къевлина шен мара а доьллина, пайхамара хьадисехь ма-аллара, صلى الله عليه وسلم, цхьа гӀазотехь бусалба наха толам баьккхинчу хенахь цигахь цхьа зуда гина-кх дӀасауьйтуш шен бер лохуш. Ца каруш, ца каруш, тӀаьххьара тӀекхетта къевлина мара юкъадоьллина-кх цо и бер. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хаьттина хилла, цо шен беран зе хилла дара аьлла хетий, цӀера кхоссар дара аьлла хетий шуна аьлла. Дацара аьлла. И нана шен бераца йолчул къинхетаме ву-кх АллахӀ шен лайшца цхьаьна аьлла. Ткъа оццул къинхетаме йолу и нана пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хаьттинчу хенахь, я РасулаллахӀ, тӀевеана хаьттина-кх цунна. Адамийн ша уггар чӀогӀа со шен дика хила везаш, хьакъ, дукха хьакъ мила ву аьлча, хьан нана аьлла-кх цо, шозза а нана, нана аьлла, кхозлагӀа бен дац аьлла цо. И оццул чӀогӀа йолу и нана, оццул чӀогӀа къинхетаме йолу, оццул чӀогӀа шен бер дукха дезаш йолу, оцу шен бер дуьхьа дуьнен чохь са дӀадала реза волуш йолу нана, къематдийнахь-м дийр дац аьлла. يوم يفر المرء من أخيه, де ду хьуна, ваша шен вешех вадар, وأمه وأبيه, шен дех-ненах вадар волу де ду иза. وصاحبته وبنيه, шен зудчунах, шен берашах. لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه. Цу дийнахь цхьанна деца бала хир бац цунна шен дегӀаца бен. ТӀаккха оцу дийнахь боху хьажал. يوم ترون, и къематде дӀахӀоьттина шуна гинчу хенахь, муха де хир ду, تذهل, гӀопал хир ю-кх, йицлур ю-кх, كل مرضعة, бер дакхуш йолу мел зуда, عما أرضعت, ша дакхуш долу бер, цунах и бер дицлур ду цунна баха. Кхузахь Ӏеламнаха хӀун аьлла, Ӏарбоша бер дакхуш йолу зуда яц цунах мурдиӀ олу, мурдиӀ олу. Бер дакхуш йолу зуда. МурдиӀатун наггахь бен ца олу цара. ХӀунда олу, иза вай дуьйцур ду. ХӀунда аьлча бер дакха зудчо бен ца долу дела, цунна тамар бу тӀетоха хьашт дац цигахь. Ткъа дош дуй, зудчун бен лелош доцуш долу дош, цигахь Ӏеламнаха и дош женский род дуй хоуьйтуча, тамар бу ца туху цигахь. МурдиӀ, зудчо бен бер ца доккху дела. Амма цигахь سر لغوي, Ӏеламнаха лугӀате, Ӏарбу маттахь, Ӏарбу мотт чӀогӀа кӀорга мотт ма бай, цундела АллахӀ хаьржина ма бу хӀара. إنا أنزلناه قرآنا عربيا، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Оха иза Къуръан Ӏарбу маттахь доссийна, لعلكم تعقلون, шух цунах кхетар дацара теша. Цундела боху مرضعة аьлла. И مرضعة тамар бу тӀетоьхча цигахь хийцаделларг хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха хӀун боху хаьий шуна? Именно шен накха бага а боьллина, и бер дакхуш йолу зуда ю цигахь юьйцург. Бер дакхуш йолу зудан, шен бер дицлур ду аьлча, любой цхьа бер дакхуш йолу зуда яц, иза хир яра цигахь. Бер дакхуш йолу зуда хуьлий, дакхуш бер долу зуда эр ду вай. Именно данный момента хӀинца тӀедогӀу хьолехь шен накха бага а биллина бер дакхуш, хӀинца окху хьолехь йолу зуда яц, цунна и бер дицлур ду боху маьӀна ду боху кхузахь Ӏеламнаха. Цунна юккъе كل аьлла кхузахь кхин. Ша ерг аьлла. Дукхо берш ца аьлла, цхьацца берш ца аьлла. Бер дакхуш мел йолу зудчунна оцу дийнахь и бер дицлур ду боху массо а зудчунна. ШолгӀа дерг ладогӀалахь. وتضع كل ذات حمل حملها. Берах йолу зуда юй, берах كل аьлла, берах мел йолу зудчо шен бер охьатосур ду цу дийнахь боху. Берах дӀакъаьстар ю цу дийнахь. Оцу дийнахь. Кхузахь боху. وتضع كل حامل ца аьлла боху кхузахь. حامل олу зудчунах хӀинца, вай ма аьлла, مرضع олу, حامل олу. هذه المرأة حامل، حاملة ца олу цара. Дукха хьолехь. Тамар бу оьшуш яц цигахь. Иза дош зудчун дохуш ду хоуьйтуш. ХӀунда аьлча бер хуьлуш зуда бен йоцу дела. مرضعة иштта бер дакхуш зуда бен йоцу дела, тамар бу оьшуш яц. Ну, амма Ӏарбу маттахь церан цхьа чӀогӀа кӀорга бу кхин мотт, цундела цхьа жимма хийцаделча дукха хийцадо цигахь. Цундела ذات حمل, حامل ца аьлла боху, ذات حمل аьлла боху. ذات حمل хьанна олу боху Ӏеламнаха. ذات حمل олу берах йолуш, и бер шен кийрахь кхиа дина, и бер дан уже, и бер дан кийча долчу хенахь. Кхоччуш хила даьлча, церан лоьраш цхьа кӀирнаш ду-кх цара лоруш, оццул кӀира дуьзанчул тӀаьхьа бер дуьнен чу дала йиш йолуш ду. Дича, и бер Кхоччуш бер хуьлуш ду бах. Иштта иза берах ши кхиа дина кийрахь уггар хала хан дӀа а яьлла, и бер дан кечъелла йолу зуда юй, оцо ши бер, иштта мел йолу зудчо ши бер охьатосур ду-кх. Берах дӀакъаьстар ю-кх цу дийнахь бах. ТӀаккха мел чӀогӀа онда хила деза, де хила деза. ХӀунда цундела ма: «إن زلزلة الساعة شيء عظيم», аьлла Аллах. Баккъала къематдийнан латта дийгар дац, къематде дӀахӀуттучу латта ластар дац, ма доккха хӀума ду и бах. Оццул белхаш цигахь хир бу. Вукху аятехь ма: «يوم يجعل الولدان شيبا». И де ма ду иза. Бера къаж дийр долу де ма ду иза. Бера, воккха стаг воккха хилча бен, меш къаж ма ца лой цунна. Бера къаж лур ду бах цу дийнахь, оццул чӀогӀа хала долуш и де. АллахӀа Ӏалашдойла оцу дийнахь, АллахӀа Ӏалашдойла. «وترى الناس سكارى», боху. «وترى», цхьабо Ӏел Ибн Джарир ТӀабарис ма аьлла, «وترى يا محمد», аьлла, иштта маьӀна даьхна. Хьуна гур ду хьуна, хӀай Мухьаммад, «الناس سكارى», адамаш бехаш, деха долу адам гиний вай. Вехана, тӀуртаз веана, ша хӀун леладо а ца хууш. И санна бехана болу, ша хӀун леладо а ца хууш, иштта гур бу хьуна нах аьлла. Цхьаболчу Ӏилманхо аьлла, «وترى» аьлча, «أيها الرائي» боху бу, дӀахьош верг аьлла. Муха ца пайхамар валахь, милла а валахь, кхуза вуьйцург шайга ву-кх, хьуна «ترى الناس», къематдийнахь адамаш хьуна гур ду хьуна, «سكارى», бехана болуш санна, хьерий болуш. Гуш тӀехь ца латтош, ша хӀун дан деза ца хууш, ша мича эккха веза ца хууш, ша хьекъал дӀадахана хуьлу стаг, иштта хир бу хьуна уьш бах, бехана. ТӀаккха АллахӀа: «وما هم بسكارى», амма бехана хир бац хьуна уьш. Хьуна гур бу уьш бехана болуш санна, амма бехана хир бац хьуна уьш. «ولكن عذاب الله شديد». Амма цхьа хилла дерг хӀун ду хаьий шуна? Делан Ӏазап шога ду-кх. И Делан Ӏазап, и къематдийнахь, къемат дӀахӀоьттина, малх тӀебалийна, нах шен дегӀан хьацарш охьайохуш цхьацца болуша, оцу шен хьацаршех, хьацар чохь лаьтташ хир ву, цхьацца голах чу ван хир ву, цхьацца гӀода юкъара, цхьацца лаггех, цхьацца хьацар боху йохуш хир ву аьлла ду-кх цу дийнахь. Цхьацца нах бу-кх АллахӀа вахтаг, оцу ӀиндагӀ, Ӏарши кӀела, Ӏарши ӀиндагӀ кӀела дӀахӀоттур волуш. Цундела, «ولكن عذاب الله شديد», амма Делан Ӏазап шога ду-кх бах. Делан Ӏазап шога ду-кх. Цундела и ду цхьа хилларг бах. Зудчо бер дӀатосуш, шен даккхуш долу бер дицлуш, адамна кхечу нахаца бала боцуш, хӀунда аьлча иштта берзан, уьш кешнаш чуьра хьалабевр бу аьлла, Ӏайшате хаьттинчу хенахь, берзан цӀена а болуш аьлла, нана шен дена ма бара аьлла, хьалабевр бу аьллачу хенахь, я Расул, вовшах хьуьйжур бу уьш аьлча. Дера хьуьйжур бац аьлла, ма аьлла цо. Ма вовшах хьуьйжуш хир бац уьш аьлла. Хьан бала хир бац, хьан дерзан адамиг хьежа, я хьан цхьанна адамийн цхьа бала бац, хьайн вашица, хьайн деца, неца, верзан хьо ву, хьо вац стагана ойла яхь. Хьайн тӀехь дегӀан бедар йоцучу нахана кху дӀа аравалур вара, и стаг валур ма вацара. Я бедар йоцуш долу адам гича хьо цуьнга дӀахьажалур варий, хьажалур ма вацара, хӀунда аьлча савъа, бехке меттигех савъа олу Ӏарбоша. Савъа хӀунда аьлча, لأن الرأي يسوء النظر إليه. Цунна тӀехьожучу хенахь хьан стагана холчу хӀуттийра иза. Цунна шена нах тӀехьаьжча а ца мега иза, я кхечу стаге дӀахьаьжча а ца мега иза. ЛартӀахь долу адам ду вай дуьйцург. Ва керстанахь хӀуъа леладо. Цундела и де ду-кх, цхьана деца бала хир бац кху цу дийнахь. Цхьана деца хьайн дегӀаца бен. ХӀун дина аса Ӏарфа? Со хӀун дийр ду те? Аса Ӏамалш цхьа къобал хилий те? Со кӀелхьарвер ву те Ӏарфах? И хир ду хьан. ولكن عذاب الله شديد, амма Делан Ӏазап чӀогӀа хилар ду хьуна цхьа хилларг бах кхин, бехана бац уьш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀокху аятехь: «ومن الناس», адамашех цхьа нах бу бах. «من يجادل في الله», Делан хьокъехь къийсалуш. «بغير علم», цхьа а шайгахь Ӏилма а доцуш. Дала, цхьа а шен Дала делла цхьа Ӏилма а доцуш, Делан хьокъехь, Делан динехь къийсалуш, къамелаш деш нах бу бах. Вайн дукха гина-кх уьш. Тахана ша верг а дин дуьйцуш ву. Тахана ша верг а Ӏелам стаг ву. Ӏилма Ӏамийнарш буьйцур бац вай. Ӏилма Ӏамийна воцург а массо а дин дуьйцучу меттехь массара а наха Ӏелам стаг хуьлу. Тахана ша волу блогер а дин дуьйцуш ву. Нахана хьехам беш ву. ХӀара яцахь, пайхамар сийцина зам суна ца, «ويتكلم في الناس رويبضة» аьлла, тӀаьхьа заманчу нахана юкъахь Руайбида, вистхир ву аьлла. Мила ву аьлла, «رجل تافه», цхьа а пайда боцу стаг ву-кх иза аьлла. Ша Ӏилма а доцуш нахана дин дуьйцуш. Шегахь Ӏилма дерг дийца деза, хьо лор валахь, хьайн лоьра Ӏилмах лаьцна дийца деза. Хьо кастапра валахь, оцу хьайн Ӏилмах лаьцна дийца деза. ХӀораммо шегахь долуш долу Ӏилмах лаьцна дуьйцуш ма хуьлу хӀума, дуьйцуш. Цундела боху, Дела вуьйцучу меттехь, Делан дин дуьйцучу меттехь, и Дела вевзина болу, и Делан дин Ӏамийна болу нах хила ма беза и дуьйцуш берг. ومن الناس من يجادل في الله. ТӀаккха цу нахана хӀун хир ду? ومن الناس من يجادل في الله. Цхьацца болу нах бу, Делан хьокъехь къамел до царна, къамел дара ца Ӏаш, къийсало уьш. بغير علم, шен кхаьчча цхьа Ӏилма а доцуш. ТӀаккха ويتبع كل شيطان مريد. Уьш тӀаьхьа беза хӀора шайтӀа, Делан къинхетамах гена даьлла долу шайтӀа дуй, цунна тӀаьхьа беза уьш аьлла. И болх цара лелабича. ХӀунда аьлча хьо Ӏилма доцуш хьо къийсалахь, хьуна хаа деза хьуна, хьо Делан дин тӀехь ваьзна вац, хьо пайхамаран суннат тӀехь ваьзна вац, хьо шайтӀан тӀехь ваьзна. ШайтӀан бохург ду, АллахӀ къинхетамах гена мел ваьхнарг ву-кх. ШайтӀа ду иза, شياطين الإنس والجن аьлла кхуза Ӏилма. Адамийн шайтӀанаш, жинийн шайтӀанаш бохург ду иза. ШайтӀана баӀуда тӀера ду, АллахӀ шен къинхетамах гена ваьккхина волу стага, стаг валахь, шайтӀа далахь, адам далахь, инс, жин далахь, шадерг, иза ду Делан къинхетамах гена ваьккхина. Цундела адам, شيطان الإنس ду-кх вай, адам далахь, я жин далахь, Делан къинхетамах гена даьккхина долу шайтӀа, цунна тӀаьхьа везаш ву хьо, хьайгахь цхьа Ӏилма а доцуш, АллахӀ хьокъехь хьо къийсалуш валахь. مريد. Цундела Ӏилма дуьйцучу меттехь, Дела вуьйцучу меттехь, иза Дела вевзаш болу нах хила беза буьйцуш берш. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Аша хатта, шайн ца хуучунна, Ӏилма доцучу нахе хатта ма боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла, إن كنتم لا تعلمون. Масала, Ӏелам стаг хила ма гӀерта. Ӏелам стаг, Ӏилма дийца лууш волу Ӏилма Ӏамаде. Нах санна дуьнен дӀа а тасехь, дӀа а волой, ва Ӏилма Ӏамаде. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. АллахӀа цхьана шен лайна дика дан лиъча, динах кхетам ло цунна. Иза доккха хӀума ду иза Ӏилма Ӏамадар. Вайн ца лаьа, вайн дехаш Ӏа а лаьа, вайна хаза тӀедогӀа а лаьа, вайн сакъера а лаьа, вайн массо а меттехь, вайн спортсмен хила а лаьа, вайна бизнесмен хила а лаьа, ша верг хила лаьа вайн. Шадерг цхьанна ца хуьлу. Хьо эхарт дезаш валахь, эхартан къахьега деза ахь. Дуьнен дезаш валахь, дуьнен. Шиъ цхьанне ца хуьлу. Иштта дац, массо а хӀума цхьаьна хуьлуш дерг, иштта хуьлуш дац. АллахӀан суннат ду хӀара. Хьо дуьнен чохь лелаш къанун ду, лелаш цхьа закон ду, цхьа хӀума дӀадала деза хьуна, цхьа хӀума хьадала. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. АллахӀа адамашкара церан даьхни а, догӀма а эцна царна дуьхьал делла луш. Ахь цхьа хӀума дӀаелча бен хьалуш дац хьуна. Ӏилма муха дара, Хьасан ал-Басри чу ма-аллара, Дала къинхетам бойла цунах, ахь ша верг хьо дӀавала веза цунна, ша йолу хан, хӀу, цхьа кӀезиг хьоьга цунна хьадалийта. Иштта ду. ТӀаккха наха, Ӏеламнаха атта Ӏамийна дац Ӏилманаш. Мацалла ловш, къоьлла ловш, шадерг ловш. Хьан ца лаьа паргӀат шен гергарчу нахана юкъахь ахь дӀа а воьлхий, дӀа а воьлхий, 20 шо доккхуш, кхечу махкахь, ша Ӏийна а воцучу махкахь, кхечу махкахь, 20 шо сов хайна йоккхуш, Ӏамийна ма ду и нах. ХӀунда ша эхарт дезаш, ша дуьнен дӀа а тесна. ТӀаккха иштта иза шен ял еш, эхарт дезаш. Иза хьо ял еш валахь, ахь наха къахьега. Амма ваха хаий, дуьнен тӀехь а валий, всю жизнь лела а лелий, цул тӀаьхьа Делан дин къийса ма ло, Делан дин нийса ма деза. Ахь дийца, ахь болх лелабахь, хьо шайтӀан тӀехь везар ву, хӀунда аьлча хьоьгахь Ӏилма дац нийсо. Хьо нисвала, хьуна Дала хӀун боху ца хаьа, пайхамар хӀун боху ца хаьа хьуна. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла: كتب عليهم. Ша كتب кхузахь лууш дерг فرض ду боху. АллахӀа яздина ду, къадарехь яздина ду боху ша. أنه, хьажал, من تولاه, оцу шайтӀан тӀаьхьаваьзнарг варий боху цо, шайтӀан, вай элира шайтӀан, адам далахь, я жин далахь, АллахӀана муьтӀахь хиларера, АллахӀана муьтӀахь хиларера дӀашершина верг вуй, цуьнга АллахӀан тӀоӀат кӀелара дӀаваьлларг вуй ша верг, шайтӀа далахь, адам далахь, и ву и Делан къинхетамах гена ваьккхина. Цунна тӀаьхьаваьзнарг вуй, فأنه يضله, цо галваккха, цо тилвийр ву и боху. Хьо Ӏеса стагана, хьо шайтӀан болх лелош болу нахана хьо тӀаьхьа везий боху цо. Цо галваккхар ву хьо боху цо. يضله ويهديه إلى عذاب السعير. Цо иза нисвийр ма ву عذاب السعير. ЖоьжахӀатехь долу Ӏазап дац, цу тӀе цу чу вигар ву цо и боху. Цундела ахьа Ӏилма а доцуш, ахьа Делан динехь лаьцна хьо къийсавала воллой, хьуна хаа деза, хьо шайтӀан тӀаьхьа ваьзна ву. ТӀаккха АллахӀа шайтӀан тӀаьхьа ваьзна волу стага ша яздина ду боху, шен къадарехь яздина ду, цунна чаккхе мичахь хир, оцу цо, оцу шайтӀано юха а тӀаккха эр, Делан къинхетамах гена ваьккхина волу стаг вуй, АллахӀана муьтӀахь волчу дӀаваьлла волу стаг, АллахӀана Ӏеса волу стаг, мила адам далахь, и жин далахь, уьш шайтӀа дуй, цо хьо мича вига? Цо хьо Тилла воккху, жуьлоти боьдуш болу некъ шеца дӀа чу вигна кхо цо. ТӀаккха цхьа Ӏелам стаге хаьттина хиллера, дӀабахана салафашех. Хьуна иштта Ӏарбошийн матталш дац, Ӏарбошийн, سمعنا أنك تخرج أمثال العرب والعجم من القرآن аьлла. Ӏарбо масал ма дай, вай нохчашна масал даладо-кх вай. Иштта хилча важа хуьлу боху. Туьха деанчу хи мелла ма олу вай. Ша туьха деанчу хи мер ду олий. И санна долу масалш, Ӏарбоша дуьйцу масал Къуръан чохь цара терниг хьуна карадо-кх олуш, хезнера шена аьлла боху. Ӏарбо цхьа масал ду-кх боху цо. من أعان ظالما سلط عليه. Ахь зуламхо стаг, зуламхо вуй, ахь цунна гӀо дай, цхьа зулам деш волу стагана ахь цунна гӀо дай, سلط عليه. АллахӀа и зулам деш волу стаг хьуна тӀетосур ву боху. Хьалха дуьйна олуш хилла и Ӏарбоша. Ӏарбо аьлча, царна Дела вуй хууш ма хилий, пайхамар заманчу, пайхамар валийна, ИбрахӀим пайхамар волчу дуьйна, АллахӀ вуй хууш хилла цара, лахьта ширк деш хилла, шайна АллахӀна юкъе и тӀулгаш хӀиттош хилла цара. Амма АллахӀ вуй хууш хилла цара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вари дайша дина дин тӀе дӀаваьлла бохуш ма хилий цара. Царна шаьш керста хеташ ма ца хилла. Вари дайша, ИбрахӀим дин тӀехь ду шаьш бохуш ма хилий цара. Цундела АллахӀ вуй хууш хилла цара. وما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Оха оцу тӀулгаш Ӏибадат дан ма ца до, цара кхайкха ма ца кхойкху, АллахӀ, ليقربونا إلى الله زلفى. АллахӀ волчу тхо герга дигийта бен цара бохуш хилла цара. АллахӀ вуй хууш хилла цара. Делахь а ширк деш хилла цара. Шадолу Ӏибадат АллахӀна деш хилла цара. Цундела цара боху, ахьа зуламхочун гӀо дой, аьлла цо, зуламхочун ахьа гӀо дича, АллахӀа и зуламхо хьуна тӀетосу-кх. Цуьнга хьо хьийзавойту бохург ду иза. Цуьнга хьо охьатаьӀвойту бохург ду иза. ХӀокху Къуръан чу тӀе а тевжина, цо къаьра аят дешна, كتب عليه аьлла цо. АллахӀа ша яздина ду-кх шен къадаргахь яздина ду-кх, أنه من تولاه, шайтӀанна тӀаьхьавезнарг вуй, боху цо, فأنه يضله, оцу шайтӀо и галваккхар ма ву, ويهديه, цо и нисвийр ма ву, إلى عذاب السعير. Цундела вайна хаийла, харц волу стаг, зулам волу стаг, Ӏеса волу стаг, фасикъ волу стаг, ахь цунна гӀо дой, хьо цунна йист дӀахӀоттий? Оцу стага хьо сийсазвийр ву. Оцу стага хьо сийсазвийр ву. АллахӀа Къуръан чохь муха боху: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Шу ма дӀа ма таӀалаш, зуламхой буй, церан агӀор ма довлаш, уьш болчохь дӀа ма таӀалаш, шу хир ду. فتمسكم النار, шух цӀе хьакхалур ду шуна. Цундела АллахӀа Къуръан чохь боху: كونوا مع الصادقين, шу хуьлийла садикъ, искренне болу нах царна. Дог цӀена болу, бакълуьйш болу нах царна. Бакълуьйш болу нах царна. Дог цӀена болу нах царна. ЦӀена болу нах царна. Кхин тоба яц. Делан тоба ю, шайтӀан тоба ю. Хьо я шайтӀан тобанах ву, я Делан тобанах ву, я шайтӀан тобанах ву. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Шен луучо ийман дилла, шен луучо керстанал дойла. Кхин дан а дац. Бусалба дин ду, керстанал ду, кхин дан а дац. Делан закон ду, шайтӀан закон ду, тӀагӀутан закон ду, кхин дан а дац. Кхин хӀара дуьнен чохь кӀай ду, Ӏаш ду, иштта цӀена билггал къеггина ду. Цунна Билал ибн Рабахьас муха аьлла? Дала къинхетам бойла цунах, иза цунна Ӏазап деш, цунна лайно Ӏазап деш хилла-кх цунна. Цунна эло Ӏазап дечу хенахь, цо аьлла хилла: «صبأ عبدي», вай дайша дина дин тӀе дӀаваьлла сан лай, «أشهدكم يا معشر قريش», шу теш хӀотто шуна, хӀай Къурайш, «لأعيدنه إلى دين آبائنا». Ас вигна и валур ву шуна, вигна юхавигар ма ву иза, юхавалур ма ву вай дайша дина дин тӀе аьлла. ТӀаккха цо аьлла хилла-кх: «وأشهدكم», аьлла, «فإني أصبر صبرا لم تره العرب», аьлла. Ас шу теш хӀотто шуна, аьлла хилла боху Билалас. Ас собар дийр ма ду, Ӏарбошна дуьйцуш хезна а доцуш, гина а доцуш, собар дийр ду ша аьлла. ТӀаккха лайно шен элана дуьхьал ваьлла, церан чӀогӀа тамашийна ма хилла иза. ХӀоккхул гӀийла хилла волу и Билала, волавелла цунна иза, цунна Ӏуьйранна шур, цунна цӀе латуш, цунна шур йоккхуш, цунна иза, хӀун олу цунах, цунна ӀиндагӀ дан и зонтик эцна лелла волу Билал иштта хӀунда аьлча цец, босса адам цецдаьлла хилла. ТӀаккха цо цунна Ӏазап деш хилла, и шечунна тӀера волуш ца хилла. Цо уггар малх хьалабаьллачу хенахь, оха СаӀудехь Ӏаш волчун хуур ду, кхузахь аьхкан тӀехь 47 градус йовха хуьлу кхузахь. Маккахь кхин а чӀогӀа хуьлу. Уггар де дохделлачу хенахь хьа а воккхуш, хьийза, массарна хууш ду кхузахь дийца. «أحد أحد» олуш хилла цо, цхьаъ ву, цхьаъ ву, юха волуш ца хилла иза. ТӀаккха юха ца ваьлча, уже кхидӀа хӀума дан а дац, вен веза ша аьлла цо иза. И ша юхавалахь, ша эш лоруш ву, и вехьа иза тоьлла ву аьлла. И вехьа тоьлла ву иза, ша юхавалахь, шозза эш ву ша аьлла цо. Ша цунна дан хӀума дан а дац, вийр ву-кх ша и тахана аьлла. ТӀаккха цунна уллерчара цхьаммо аьлла-кх иштта, цхьа иштта кхиболчу бусалба наха цхьа дош аьлча, пайхамарс цхьа магийна, дин чуьра уьш ара ца бовлчахьана аьлла. Иштта хӀума ала цунна, нах хьуна реза ца болуш аьлла. ТӀаккха цо аьлла, цхьа дош ала шена аьлла цо. И дош, цхьа дош ала, и аьлча, ахь нах суна реза хир болуш, хьайн дин чуьра ара воккхур волуш, цхьа дош ло шена аьлла. Хьажа, Аллах, и оккхул, и мел чӀогӀа сийсазвина эла. Бану Джумахь, Джумахь олуш тайпана эла ву Умайя ибн Халаф. Дехарш дан волавелла-кх цунна иза, и Билал, оццул чӀогӀа Ӏазап деш волуша. Ша цунна ницкъ беш волуш, дехар дан волавелла-кх, цхьа дош ала бохуш. ХӀун аьлла Билалас? «ليس بين الحق والباطل إلا الباطل». Бакъдерги, харцдерги дуй бан, цу шинна юккъехь харцдерг бен дац цунна аьлла цо. Бакъдерги, харцдерги. Цу шинна юккъехь цхьа а меттиг а яц боху цунна. «ولا ينزل الحق من موضع قدر إصبع». Бакъдерг дуй шен метте цхьа пӀелг бен бен охьадер ма дац, «إلا خرج من صفته», аьлла цо. Шен сифат чуьра арадолуш бен. Ша бакъ ду аьлла долу шен сифат дуй, цу чуьра арадолуш бен. И бакъдерг ша долчуьра цхьа пӀелг буй, цхьа пӀелг охьадер дац аьлла, цхьа пӀелг охьадер дац аьлла. Жимма дегӀ далахь, и бакъдерг ца хуьлу цунах аьлла цо. Цунна аьлла: иман, куфр. Иман ду, куфр кхин а дац. Цундела вай лардан деза. «أولئك حزب الله، ألا إن حزب». ТӀаккха Делан тоба ю иза. Цундела хьо муьлхачу тобано хьажа веза? Массо а хенахь хьо бусалба нахаца ву я керста нахаца ву? Шина юккъехь ца хуьлу иза. Бусалбаца, керстаца цхьаьна ца хуьлу, хуьлуш дац иза. لا تتخذوا، дукха аяташ даьхкина цигахь. «لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء». Жуьгти, жӀар динкъахь берш шайн накъостий ма лийца боху. «ومن يتول منكم فإنه منهم». Шу царна тӀаьхьа веза, шу царах дерш ду шуна аьлла. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьох жуьгти, керстанаш хьо цӀан Ӏебар бац, хьо шайн дин тӀехь ваззалц. «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Шу доьча и керстанаш цӀан соцур бац шуна, шу шайн дине юхадовллалц. Иштта ма бу керстанаш, керстанаш цӀа лийца хьуна дика болх беш хила вац, хила вац иза. Я Аллах боху Къуръан чохь. Цундела керстагана гӀо дан мегар дац, зуламхочун гӀо дан мегар дац. А гӀо дан ди чу гӀо ду? Хьо цара дӀатаьӀе, хьо цӀе хьакхалур ю. «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا». Шу дӀа ма таӀалаш зуламхой болчу агӀор. ХӀун хир ду шуна? «فتمسكم النار». Шу цӀе хьакхалур ю шуна, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Лекха волчу Аллаха Къуръанах кхетам лойла вайна. Лекха волчу Аллаха кхунах кхаьчча, кхунах кху бохург дар лойла вайна. Къуръан Ӏамадан, кхунах кхета, кху бохург дан, кхунца Ӏамал ян Аллаха иман а, собар а, доьналла а лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.